Thaina mamangayda kulamada inunganbi kaubi nupi ama lairami inunganbi masagi sahi kuncha haijilaklabani madu phawbu mahak mayum palamde mahaki mama mapa imung manung singnadi mahakpu mayum pananaba panayamna hairabasu mahakna yaba kauba lairamde adubu mahaksi puksial yamna saubi nupi amani mahakna kana lejadaba nupi angang miyoi kayabu mahakna wana lekachaba sang aduda pusinbirami makoy bunungay na mayum makaygom na awad pa amata layhandana tamlammi. Makoy singtusu inunganbi gi puksel sauba minung silay ba matawduda inunganbi bu yam na luna sana nung sina tawbirammi. Nung maginumita inunganbi tu miyam layriba sangdugi saksangda sak tongnana ba hotnarami. Tanza aduda sangdugi manungda layba tembi gaubi nupi amana sangsilaklammi aduga asumna hayrammi. Hayma, ibima, ini adum tawgene he. Isa wanavani. Isabu potharaga layba yadabro. Ine, si kaksibu ay adum tonglageda. Hay, yade, ay tongge. Nasado wabana loyramdani. Ay koy mayamgi hotnavada. Asumna inunganbi amadi tembi makoy anina wari sanari ngay tanza asida. Ahal orabi memi sangsilaklammi aduga hayrakki. Hay, tembi, inunganbi, nakoy anina karibu haynaribano. Tembi, memigi wadu tarubada, memida pat onsilaklammi, aduka hayrammi. Ima, saksi tongbagi ngangnaribani. Yengo, numit chupama ay koy mayam sige hotnavada, soktaraba haksang siga, amuk saksi tongni haydana doromnibase. Masigini. Memidu tembigi wadu tarubada, inunganbida yenglaga asumna hayrammi. Isunupi, saktu nanesi tonghaludana. Isudi pothajaruro. Nanena haribase yaro, satlo. Inunganbidu tembi amadi memi makoy ani sangdona haijilakpaduda upay laytre aduna mahak asumna hayrakki. Abok, ado insang sembadi yawrakke. Inena sak tongba tarabasu. Asumna tembi na sak insang tonglamme aduga inunganbisu tembi na sak insang tonglibadugi nakanda pamlaga hangam kanna malli memidu inunganbi na tawribadu asum yanglaga mahakna asumna hayramme. Sunupi madagi yung sakto ibokta amukta lamu ibok singju sunaba samlakke inunganbi memigi wahayduda yung sakto lamlaga piramme memisu yung sakto ketpa hawi memi yung sak ketna asumna hayramme. Yung sida yung sak kaise laykidraba na puduna yamna pamjarambani nganta na hek sidokhida inunganbi memida haipet yengi abo hangne sunupi ngasidi abokse napudo nisingla inehe napudu layjaram lavadi abokse karada orabasu wakhal nungai jagadabani. Patedako aigi sasingse apokpi mama aibu sonjilakle sel tholaktre makhoi gi lambida kurau oire haiduna yumdagi minung silaitana tanthorakhibani ibuk thoki sa oirabasu abokna makhoi singdubudi ngakpiba sungam ngamloi aboki punsi se isu thengnaram drabadi kari oiramgani haiba abok khangde isudi matam khudingmakta yaifabato oyuko tembisu sak thongna mahaksu memigi wadu yamna munna tarambadagi asumna hayrammi. Chummi imana hariba waphamse inesu isa layramdrabadi karamna punsise hinglamgani haiba tamba ngamde isadi nupi oibi kayagi tamjaningaini isagumbi thongna laybi puksel chawbidi malemsida thirurabasu mafam kaida phangani haibadi ine thajade inunganbidu nokphet tawna hayrammi. Ine abok karino ngasisibu inega abok kasibu kari tawbo yawbage aibo asuk yamna thagat piriba sibo thembina khummi karisu tawdiye inega abok kase isagi saksi hek ubaga inese isabu adum hekta thagat ningba adugine inesidi asumna haniduna makoy ahumdu punna nokminnay
Asumna nongma nini hauki. Masigi matung nongma ayuk angan batani. Inunganbi ki mamadu manggolda leplaga masabo kaurammi. Inunganbi, loy dibera nehe nahakpo. Imung dagi kumlaki. Aw ima loy de. Pare pare, lao. Ima asway phawba tindoke. Hoy ima. Asumna haiduna inunganbi du imungdagi khaw asauba ama pairaga thoraklammi. Inunganbi ki mamasu masana thoklakbaduda asumna hairakki. Lao, ima tindoke. Ado nangi mamado hek yawbaga ningthina hairamuko. Ima hoysa soidanamak lakani hayu. Natrabadi nangi mamado saukiba tare. Ima hoysu yamna chatningbani. Ado tabaksina hek yade tawribase. Memisu amuk sangsilaktuna hairakki. Isubu thoraklabaro. Hoy abok. Pare, chalo. Ningthina chatluko. Asumna inunganbi du mahaki mama hoida laklammi. Inunganbi mahaki mama tomchau hoigi mayum hek yawbaga sumangda leptuna tomchaubu kaurammi. Mama, ho mama. Tomchau su inunganbi na kauribadu taraduna. Mapanda parap centhoraklammi aduga asumna hairammi. Ihe, isa lakledana. Hoy mama. Pare, lao. Imungda sangsi. Nanena ngasayna sak isingga loinamak thonglaga leirabani. Inunganbi du imungda sanglammi. Mahakna imung sanglakpa matamdadi tomchaugi masanupi thambal du sak thiraga leirammi. Thambal na inunganbi da hairammi. Inama lao saksi hana sathukasi aduga ngaihak potharo. Tomchaugi nupi lingselsu hairammi. Lao inena ne hauba hautaba isagini haidana kaithildagi nga masa ama leiruraga thonglabani. Asumna makhoi pumnamak sak ising saminarami. Masigi matungda ngaihak potharami. Inunganbisu thambalgi phamungda hiptuna masadu lamsang lakbagi ngaihak awa potharami. Hipna thambalda hairakki. Thambal horendi khunsi yengbo oina ngaihak koithoklusi. Lakidabasu koirabanina khangdre. Adugane khunsisu ahongba yamna leiramme. Thambal na harauna hairammi. Hoy yaye inama. Adugane ine tharogi pofamdagisu ahawba singju charaksi. Yamna hawbane inegido. Asumna pung khara hawkhre. Inunganbi amadi thambal makhoi anidu thambal hoigi khundu yengba laklammi. Inunganbi di khuldugi phajabadu ubaduda mahakti pungsum sumatkhre. Khundugi phajabadudha mamit kuptaba makhai yenglammi. Makhoi anidu asum chatlambadagi thambalna ngasai haikhiba ine tharogi potpham tamna changlaklammi. Aduga thambal amadi inunganbi du punna ine tharogi potpham duda singju hauna charammi. Makhoi animak singju saba loiraba matungda ine tharogi potphamdagi thoraklammi. Makha tana khundu yengba chatpa hauraklammi. Adubu makhoi anina asum chatlambadagi inunganbi du mangda laptakna yamna pikpa yum macha amakhak tongana leiba uraklammi. Madu ubada inunganbi di yumdugi manungda yamna changningba poklammi. Maramaduna mahakna asumna hairammi. Thambal amukta ngaikho. Tu asida tongana leiriba yumse masida amukta changlusi. Ai karigino khangde. Yumsi urubada yamna changningba poe. Thambaldu inunganbigi wahaiduda inunganbina hairiba yomdu haiphet yengi. Aduga thambaldu masadu phat leithoraklaga inunganbigi makhuttu pairaklaga singi aduga chatpa hawi. Inunganbidu thambalgi mataududa ingakngakna asumna hairammi. Thambal karino yumsi amukta changlukhise. Thambal inunganbina hairibadu tade. Adumak inunganbigi makhuttu pairaga singlaga chatlammi. Inunganbisu thambalgi mataududa karino khanduna tingak thambalgi matung inarammi. Asumna thambalna inunganbibu phanayamna sangna puthoraklammi. Thambal inunganbibu phanayamna sangna puthoraklaba matungda chatlambadu leppi. Aduga asumna inunganbidu onsilaktuna hairammi. Inama haujiki yumdo khunjasingna changbadi laredana michina phawba hatna yengnaba natte.
ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ?" "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯍꯣꯏꯗ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯕꯅꯤ." ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ. ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩ. ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯃꯗ ꯍꯪꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯥꯃꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯅꯤ? ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯪꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯣ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ. ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ. ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, "ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨꯒꯨꯝꯂꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯣ? ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ. ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤꯗꯣ." ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯎꯔꯨꯔꯦ. ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯁꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯁꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯦ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯈꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯖꯔꯣꯏꯅꯦ." "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯎꯁꯅꯨ. ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯁꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ."
Sanatombi inunganbigi wahiduda karisu haiba ngamdre aduna mahak inunganbibu imungda pusilaglammi. Inunganbina imung hek yobagadi akoybadu amuktang yengi aduga asumna Sanatombida hanglakki. Abok, karigino kunja singsina abokpu intoklibasibo. Sanatombi inunganbigi wahangduda sor sangna amuktang hondoi aduga asumna kumlakki. Sunupi, yamna kuirabagi warini. Asuk kuibase, kananasu laktuna, aboki warise hangkidri. Adubu ngasi, ahanba oina isuna hanglakpasida, abokse haidaba ngamdre. Aboki warisi isuna taningdrabasu aduk haira uko. Asumna hairaga Sanatombi wari liba haurakki, Sanatombina liriba waridi asini. Khulgi pukri mapandani Sanatombidu mahaki mataroi kharaga loinena ising soklammi nakandasu pakhang naha khara phamle pakhang naha singdugi marakta nganba kauba ama yaurammi nganbana Sanatombibu yamna nungsijai phongdokpadi ngamjade mahak Sanatombibu uzaba phangbaduda yamna haraurammi nganbagi mataudu khangba mahakki marup thebona asumna hairammi itaw Sanatombise ai haibirage itawgidamak itawna aduk yamna nungsiradabo nganbana khummi as itaw nangsidi thebo phamlambadagi phuk haugatli aduga nganbada hanna yenglamdana hairakki itaw nangina tawdo yengba ngamdre aduna ai haibirage ko asumna hairaga Sanatombi hoina leiriba adomda sangkhre nganbadu thebogi matawduda tingak yenglaga lehawi somdana thebodu Sanatombi hoigi manakta sangchilaklaga asumna hektamak hairammi Sanatombi nangsi aikoigi itaw nganbana yamna nungsijai amukta haibiyu hairakliye ado ai kari paukhum pikhoge Sanatombi thebogi wahiduda nganbana phamliba adomda haiphet yengi theboda asumna hairammi ibung nasandi yaba ngamjaroi ibung hoiga nasangadi yamna khetnai aidi asonbi aboka aikhoi ani khaktani yamnasu lairaje ipa imasu masak khangja hauba natre aduga amana ibung nganbagi imung manunggi miyoisingna nasal aibu makhoigi mamau oina loksinba pamloi aduna nasal wafamdo yaba ngamjaroi aigidi itik ipa chajade adubu somdadi nganbadu Sanatombina yenglakbaduda masadu mathum marang haurammi thebodu tapna hairammi Sanatombi adugidi karisu khalunu itaw nganbana nahakse yamna nungsibani asumna matam khara haukhre nganba Sanatombigi wakhalda ngauchatnaba haibadu oiraklammi mahakna Sanatombida nungsi haibasu leplamde hanjin toina haimalaba aduda Sanatombisu nganbabu thamoida tapna nungsiba phaurammi adubu nongmadi itha thajadana Sanatombidu nganbabu nungsi haina phongdoklammi asumna makhoi anidu yamna nungsinaba haurakki tha kharagi matungni Sanatombi amadi nganbadu khulgi pukri mapalda unarammi Sanatombidu mahakki marup linthoiga laklammi linthoidu nganba ubaduda asumna hairakki ita tu ada leire kuidi kuirkanuko ai ibung theboga punna leige Sanatombi tapna mangaktu nomi linthoisu wa makha taramda thebona leiriba adomda chatkhre nganbadu linthoina hek chatkhibaga Sanatombida asumna hairammi Sanatombi kari mathel charakke kangsoi o ado aingodadi hanglaroidro hangdrasu ibungna adom haibiro hoi haige aibudi iron basar asumna makhoi anidu ngaihak wari watai saraba matungda hanaraklammi nganbadu Sanatombi unaruraga halakpani adubu mahakna imung hek sanglakpaga nganbagi mamadu saungna nganbada yenglaga asumna hairammi nganba nang ngasi kadai chatloi nganba mamada tingak yenglammi aduga asumna khummi marup theboga thabak ama chatlubane mamana hairammi nganba ima ngasidi
Isada wa khara haige. Nangga khangnariba nusinariba nupido imana pamde. Mahak yumsigi mau oina imana loksin bangamloy. Aduna nang imagi mayokta lepki khanganu ko. Ngan ba mamagi wahayduda saurap tawna ima haina hairami mamana khumbi. Hay imana pamde hairibasini. Ngasi haiba numisidagi nang nupi masaduga unaba yaroy. Lairabi mama mapa masak khangdabido imana yumsigi mau oiba pamdene hay. Ngan bana khummi. Ima karino imana ngasi hairibo wasibo. Adudi pare. Imana mahakpu namau oiba pamde hairabanina nasasu ngasidagi yumsida halaklaroi. Imana pamde haiba mahaktugidamak ay leplurage. Asumna haiduna nganba imungdudagi yamna sauna thokre. Asumna pung kharagi matungdani nganba Sanatombibu mayumdagi kauthuklammi. Kauthuklibadusu ahingi matamne. Nganba Sanatombibu kauthuklaba matungda makoy anidu namdana numituda selammi. Adubu makoy anigi maridu nganbagi imung manungnadi yaramde. Maramaduna makoy anibu inthoklammi. Adubu nganbagi imung manunggi thawongdu khunjasing adunasu yaningdabu utuna senba numitugi hek nonganbaga makoy anibu lohongbirammi. Makoy anigi damaktani haiduna yum masa amasu khunja mayam changduna pibirammi. Lohongbagi ahingmi nganbadu tapna kada sangsilaklammi. Mahakna kada sanglakpa matamduda Sanatombidu sut launa kaplaga layrammi. Nganba Sanatombigi matawduda nungayramde asumna thamjillammi. Nupi yare kapado toklo nasado wana su ure pothanaba tawro. Sanatombi adumak kaplaga hayrammi. Abokto yamna ningsinge. Aboktu masu ay laytrabadi kanana yingsinbini. Masadu yamna su solabane. Ihe adugi oire nang nangasaydagi kaplibase. Aboki wabu ayna hayang magsalaga hektamak lauruge. Aduga yumsida punna hektamak laythoksi. Sanatombi harawna khummi. Asingbagiro. Mathangi numitni nganbadu ayuk nganna hauraga Sanatombigi maboktu lauruni haiduna chatkhi. Sanatombisu haraw yumda nganba amadi mahaki mabok makoy anibu lakpa ngayrammi. Somda nganbasu wakal nungaina lambi satlammi. Adubu mahakna asum satlambadagi mahaki mamangda khanghaudana san angawba amakhak kanna chansilakpa mahakna urammi. San angawbadugi mapu adusu sandugi matungda inaraklammi. Nganba sandu ubaduda mangolom tamna chansilakadawre haibasi khanglammi. Maramaduna mahak thaidoknaba hotnarammi. Adubu nanghaudre san angawbaduna hankre. San angawbaduna nganbagi mabuk mapa sapsana waisillammi. Kudak aduda nganbagi thawai tharammi. Khunjasing aduna khanghaudana oirakliba akibagi masak mataw aduda nganbagi imung manung amadi Sanatombidasu paw pirammi. Sanatombi pawto hektabaga masadu angawbi amagi matawgum chelaklammi. Nganbagi masadu kolaga kaplammi. Hairiba tanja asimaktada nganbagi imung manung adusu maphamduda yoksilaklammi. Nganbagi mamadu masagi asiba haksangdu ubaduda thamoy kaikre. Mahak asawba amaga loinana parap sangsilaktuna Sanatombigi masamdu tap launa pairaga singkhatlammi. Aduga asumna hayrammi. Hay tongambi nang laurubadagi isase ngasidi aykhoybu thadoktuna chatkredana. Mama aina kayarak isasida haijakibani. Adubu nangna namdana isasi pukiba natra. Haujikte nang pelaba natra. Isagi haksangda nang sokpa yaro. Asumna haiduna nganbagi mamana Sanatombibu laktana inthoklammi. Sanatombisu adumna tawrakpaduda masadu ngakpa ngamhaude laymayda upsillaga tasilli. Asumna Sanatombibu nganbagi mamana namduna mapuroybagi mathong mangam phawba yahonkhide. Amadi khunjasingdasu nganbagi mamana Sanatombigi phattaba wahi kayama haijillammi. Mahakpu lana uhallammi. Khunjasingdu nganbagi mamagi wahi watasing aduda tapna thajaba haurakhi. Sanatombibu lana urammi. Asumna matam kharagi matungni khunjasingdu Sanatombigi maramda mittangba haibadu oikre. Nganbagi mamagi wahising aduda
loinamak thajakre maramaduna makoi pumnamakna Sanatombibu inthoklammi makoina pikhiba yummasa aduda tongana thamlammi amadi Sanatombigi mabok adusu masugi khanbada wakhal laina oiduna adumak leikhidre Sanatombigi warisi liba loirakpa matamda Sanatombi masadu hik hik lawba makai kapthoraklammi inunganbi Sanatombigi warisingdu tarubada mahak yamna nungaitaba poklammi inunganbi na tapna Sanatombibu themjillammi Abok kap anu se ngasidagidi abok ta kananasu karisu tawba ngamlaroye nasu ay leiribasidi Sanatombi kappa khara pharaba matung inunganbida nungsina yenglaga hairammi Sunupi abok se ngasidi pukning yamna nungsi khunja singki wakhal yaudaba thawngsing asibu abok yamna warawi asuk koiba sanglaba sahi se abok na kayada wana lelakhiba kanasu ngasi phawba abok kinakta laktuna asumna hangkhidri adubu isunupi isudi matam khudingda yaifabata oyu inunganbi na khommi abok nasuga punna nasugi yomda chatkhasiba Sanatombi na hairammi abok chatloi abok yomsida abokki aroiba mitkup yautriba phawba adum laini Yumse napugi amata ngairaba ningsing kubamni asumna inunganbi na Sanatombibu mahaka punna chatkinaba panakanna hairabasu yaba kauba leitre inunganbi upai leitre aroibada asumna hairammi abok adudi nasu ai hayeng amuk lakserage aboksu pothabi hauro asumna inunganbi du hankhre inunganbi na tomsogi mayum yorokpa matamdadi Tambaldu wakalwana mangolda phamlaga leirammi Tambal inunganbi ubaduda chensilaklammi hairakhi Inama bu karom chatpiruge ngasaidagi aina leiramdi haidana thiribane inunganbi nokphet tongna khummi ngarangi yumduda chatlubane aduga abokto unarubane Tambal ngakna hairammi kari haiba inunganbi na khummi lao imungda sangsi aduga warido lige asumna haiduna inunganbi amadi Tambal makhoi anidu imungda sanglammi aduga Sanatombigi haukiba wari pumnamak tamlammi Tambal Sanatombigi waridu tarubadagidi mahaksu yamna nungaitre Sanatombibu yamna nungsiba poklakhi Tambal tapna asumna hairammi Inama adudi hayeng chatpado aisu yauge aiga punna sassi abokto aisu yamna uninge asuk kuibase abokki wari khangdana abokpu lana laurure abokta ai thamoi sengna lale haijage asumna asum haukibana hariba numitumasu haukre Tambal amadi inunganbi makhoi anidu Sanatombigi ni haiduna pochai kaya marum leirammi aduga puraklammi inunganbi Sanatombigi sumangda leplaga kaurammi abok nasu aikoi laksari ye Sanatombisu inunganbi na kauribadu taraduna mapan thoraklammi aduga asumna hairammi ihe isu sidi nganna hektamak yorokledana hoi abokita saksu hekta saruragi haiduna laklabane kaithialdagi asauba nga amasu leirakpani haima leiraktabasu yarabasida phare lao changao asumna Sanatombina inunganbi amadi Tambalbu imungda kauksillammi numit asimadi Sanatombigi pulsida khwaidagi nungaiba haibadu oirammi masigi matungdagidi inunganbina Sanatombigi manakta toina laktuna kupna yengsillammi masida Sanatombisu nongmagi magi sontharuraba pukning wakhaldu chakthok charakhi amasung punsigi aroiba mitkup phawba nungaina leikhi